Tuzing zong caan ṭha a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun Isaiah dal 58 caang khat in caang thum tiang kha ka van rel hmasa lai. Isaiah dal 58 caang khat in caang thum kha ka rel lai. Bawipa nih nan au khawh chungin au tuah u, ka mi Israel mi cu an sualnak kha chim hna u. Nifate in an ka biak i na nawl kha kan zulh hna i a hmaanmi kha kan tuah hna an ti. Thluachuahnak kan pe law a dingmi phunglam kan pe an ti, tiah a ti. Mi nih khan an i thawh i, Bawipa nih a hmuh hrathrai ding ṭung lo ahcun zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo ahcun zeicahdah harnak cu kan in lai? an ti. Bawipa nih a thawh hna i, Rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i nan rianṭuantu kha nan hrem hna cu. Atu i Isaiah dal 58 caang khat in caang thum tiang kan van relmi ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih a mi hna kha anmah le anmah i zoh, anmah le anmah i hlet ding kha a fial hna timi kha kan hmuh khawh. Kan nolh ṭhan lai. Pathian nih a mi hna kha anmah le anmah i zoh i anmah le anmah i hlet dingin a fial hna. Hika zawn ah hin kanmah le kanmah Pathian hmai ka ah Pathian hmai ah kan i hlet khawhnak hi ṭhet hnih in a um. Pathian hmai ah kanmah le kanmah kan i hlet khawhnak hi ṭhet hnih in um i a pakhatnak cu lenglei tuahsernak a si. A pakhatnak cu lenglei tuahsernak a si. A pahnihnak cu kan thinlung tinhmi a si. Pathian hmaiah kanmah le kanmah kan i hlet khawhnak hi ṭhet hnih in a um i a pakhatnak cu lenglei tuahsernak kha a si. A pahnihnak cu kan thinlung nih ai tinhmi kha a si i hihi pahnih hi Pathian hmaiah kan i hlet khawhnak ṭhet hnih in i hlet khawh ningcang a si ti kha van chim ka duh. Le atu ka van relmi ah khan Israel mi hna nih hin Pathian nih an rak kawl ko mu. Israel mi hna nih hin Pathian cu an rak kawl ko. Pathian lam hngalh cu a rak duh ngaimi kha an lo ko. Pathian a lam hngalh a duh ngaimi kha an rak lo ko. Pathian zong cu an rak kawl ko. Asinain biaknak lei in an rak cawlcangh dan le an thinlung dirhmun khi cu a rak i dang taktak. Nihin zong minung tampi hi mah bantuk hi kan si ve lai tiah ka ruah. Pathian cu an kawl ko. Pathian lam hngalh zong cu an duh ngaimi khi a lo ko. Asinatein biaknak lei in an cawlcangh dan le an thinlung umtuning, an thinlung dirhmun kha ai dang taktak. Ai dang taktak. Caang thumnak ka van rel rih hmanh lai mu. Mi nih khan an i thawh i Bawipa nih a hmuh hrathrai ding ṭung lo ahcun zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo ahcun zeicahdah harnak cu kan in lai an ti. An chimmi van ngai hmanh u mu. Bawipa nih a hmuh hrathrai ding ṭung lo cu zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo ahcun zeicahdah harnak cu kan in lai an ti. Chim duhmi cu Pathian khoika dah na um? Ziah na kan leh lo? Rawl hmanh kan ulh ko hi. Bawipa khoika dah na um? Ziah na kan leh lo kan thlacamnak? Rawl hmanh pei kan ulh ko hi, tiah an ti. Bawipa nih a hmuh hrathrai ding ṭung lo ahcun zeicahdah rawl cu kan ulh lai? Zei i a rel ṭung lo cun zeicahdah harnak cu kan in lai an ti. Bawipa, ziah kan thlacam na kan leh lo? Pathian khoika thla na um? Rawl hmanh pei kan ulh hi ziah na kan hmu lo maw? Ti he khin ai khat ko. Cu tikah Bawipa nih zeitindah a leh hna ngai hmanh a si. Bawipa nih a thawh hna i rawl nan ulh pah ah pei nanmah duhnak kha nan kemh chih i nan rianṭuantu kha nan hrem hna cu, tiah a ti. Hika zawn ah hin rawh ulhnak kong kha a kan cawnpiak. Atu i ka van relmi hi Salm 58 hi ahopaoh kan si ah rawh ulh thlacam in a rak rami nan si ahcun rel ding hi thazaang kan pek ngaingai hna. Salm 58 hi rel ding hi thazaang kan pek ngaingai hna. Hika zawn ah hin rawl ulhnak kong kha fakpi in a kan cawnpiakmi kha kan hmuh khawh. Rawl ei lo i kan ummi nih hin zeitluk in dah kan i biatak ti hi a langhter ve ko mu. Rawl kan ei lomi nih hin zeitluk in dah kan i biatak timi khi a langhter ve ko. Cun rawl kan ei lomi nih hin zeitluk in dah kan i biatak ti a langhter lawng hmanh si loin pumpeknak hmelchunhnak zong si cu. Rawl kan ei lomi nih hin zeitluk in dah kan i biatak timi a langhter i a pahnihnak ah pumpeknak hmelchunhnak zong si. Pumpeknak hmelchunhnak zong a si. I cunnak hmanh in mah nak hmanh in kan i biataknak a langh deuhnak a um rih. Rawl kan ei lomi nih hin zeitluk in dah kan i biatak ti a langhter i zeitluk in dah pumpeknak kan neih ti a langhter. Cu nak hmanh in mah nak hmanh in kan i biataknak a langh deuhnak cu Pathian duhnak tuah dingah kanmah duhnak hlawt kha a si. Zeidah kan i biataknak cu nak hmanh in a langhter deuh rih mi a um ti si ahcun Pathian duhnak tlin dingah kanmah duhnak hlawt kha cucu atu i ka van chimmi nak hmanh in a langhter deuh rih. Pathian duhnak tlin dingah nangmah duhnak hlawt kha cu cu nih cun nei biatak ko timi hi a langhter rih. Israel mi hna zong nih rawl ulhnak cu an tuah ko cu. Rawl cu an ul ko cu. Rawl ulhnak an tuah ko. Rawl ulhnak cu an tuah ko. Pathian sin kal duhnak an ngei ko. Natein a hmaanmi thil tuah kha an i tim taktak lo. Rawl cu an ulh ko. Israel mi hna cu rawl cu an ulh ko. Rawl ulhnak cu an nei ko. Pathian sin kal duhnak cu an ngei ko ee. Natein a hmaanmi thil kha an tuah taktak lo. Nihin ah minung tampi zong hi kan si. Rawl kan ul ko. Pathian sinah kal duhnak lungthin kan ngei ko. Pathian fuh duhnak lungthin kan ngei ko. Pathian sin kal duhnak lungthin kan ngei ko. Asinatein a hmaanmi thil kha kan tuah duh taktak lo. Lihchim kha kan ngol duh taktak lo cu. Bawipa hmai cu kan ra ko, rawl zong kan ul ko, asinain cheu cu a hmaanmi thil kha tuah kan duh taktak lo. Lihchim kha ngol kan duh lo. A hlan i kan nunning cang a hmaan lomi kha kaltak kan duh lo. Kan sualnak kha kaltak kan duh bak lo. Cucaah cun pei hika thlacamnak tlang zongah rawl ulh dah zong i sa dah hmuh. Kan nu pakhat kha kan nu thla rak la i a rim kan ti i sahdah rim kha mang pa rawl la ul ka chim ah cu kai palh sung hnga maw rawl ul lio ahcun sahdah cu a hmung la lo a rim theih hmanh ah pei calh si lo cu amah cu a hmung la lo rawl ul pah ahcun ka ti a nam pah tikah khan ah hal tuah ko ning ka ti cu. Sahzar na hmu ka ti aw ti. Rawl na ul maw ka ti ka ul ko ti. Na hmawm khawh ko ti ka ti ka hmawm khawh ko ti. Na lung mit lo maw ka ti mit hlah ti. Le ah vei aw mah hlan bantuk tu khan ka hmawm lo ka ti. Mah hlan bantuk tu khan ka hmawm lo. Rawl ka van ulh in cun nikhat ah voi khat hrawng ka hmawm ti. Rawl cu a ul ko. Pathian sinah kal duhnak lungthin a ngei ko. Asinain a hmaanmi thil tuah taktak ai tim lo. A sualnak cu kaltak kha ai tim taktak lo. Hika hin kan naupa pakhat rawl thlacam ah ka ra lai tiah a ti i a rak ra. A rak ra i a thaizing ah khan ah rawl cu ka ul ṭhan men lai lo tiah a ka ti. Ya ul ko, rawl ah pei na rat cu tiah ka ti le e a ti le rawl cu ul ṭhan. Ni 21 tak ul. Ni 21 ul i zarhkhat sampiu an ei ah a thli tein telephone chikkhat te hong kan hlan ta kan herhmi um an ka ti i ka ti. Mah cucu ka herhmi um timi halmi cu pek lo cu keimah zong ka siarem lo i ka pek hna i phone bak in khan khoika tla hika thlacamnak tlang pawng hi Zudawr um timi ka hong kawl i ke in hin nazi pakhat kalnak a um. Minnesota in nazi pakhat kalnak a um. A tuah pian in cun ke in nazi pahnih kal seh. An ka timi cu Laitlang ah kan chung lan um le zan ah chawnh kan duh hna caah kan phone hi kan i chiah la an ka ti. Oh, ka zumh bak ko. Ka imi ka zumh ngai le ka zumh bak ko. Ah, si e, si e, nan hman khawh ko tiah ka ti. Le zei chung le chawnhnak bia cu GPS ke in GPS zohnak bak ah an rak hman le zan 11 hnu ah an rak chuak. An rak chuak i 12 ah an va phan na cu ti zudawr kha an cawk i an rak kir ṭhan i nazi pahnih an rau. Rawl ul maw? Ul. Pathian kawl duhnak te cu an nei maw? Aw, an nei le pei cu. Asinain a hmaanmi thil kha tuah taktak an duh lo. A hmaanmi thil kha tuah taktak an duh lo. Tuzing ah bia i hal ve tuah a si. Hika hmun ah kan rak ra, rawl kan ul, thla kan cam. Bawipa, a duhmi cu kan lo ko hi aw. Asiah hi Israel mi bantukin a hmaanmi thil kan tuah taktak ve lai maw? Sualnak he i ṭhen kha an duh lo. Israel mi hna cu rawl ul ko. Pathian lam hngalh an duh ko. Sualnak he i ṭhen kha an duh lo. Cucaah tuzing ah kanmah nunnak zong i hlat usih ti ka duhmi cu rawl kan ul ko. Pathian hngalh duhnak kan nei ko. Asinain kan sualnak he teh i ṭhen duhnak taktak kan nei maw? Kan tuah lengmangmi sualnak hi kaltak duhnak taktak, hlawt duhnak taktak kan nei maw timi hi a biapi taktakmi cu si. Na neih lo ahcun zeidah sullam a nei rawl na ul thla na cam Na sualnak kaltak na duh lo i na sualnak he i ṭhen na duh lo ahcun ni 40 ni 20 le ni khat rawl kan ulmi hi zeidah sullam a um ne? Zeidah ka chim duhmi a si? Israel mi hna cu a hmaan ngaimi biaknak cawlcanghnak kha an tuahmi a si ko natein an thinlung ah a um taktak lo. Cucaah cun lungthin um lo bak in lenglei nawl rak awnh khawh tuk si. Lungthin um lo bak in lenglei in thla rak cam khawh tuk si. Atu zong zoh ko hme u, Khrihfabu ah hin rawl thlacam cu an hrilh lengmang ko khi. Rawl thlacam timi cu biaknak ah ai tel vemi phung pakhat si ve cu. Cucaah cun zoh u, Muslim zong rawl ul ko cu, Buddha bata zong rawl ul ko cu, keimah zong Rangoon ah Dukung ka tu ka rak kai lio ah khin ka pa mawh kha nu hi Ruh ul lengmang ko. A caan ahcun zeitin a ka ti? Tatan lusa mi dil ah tatan lusa mi ti thlakhat chung bak kha mu sa ei lo. Upok sawm ria ka ti ko cu. Cun a caan le bang ahcun rawl hrimhrim ai ei lo. Cun Malaysia rian kan ṭuan hna le Malay pawl he zei man timi cu Ramadan. Oh, Ramadan a si le. Rawl ul ve ko. Rawl ul timi cu biaknak ah ai telmi si cu. Cucaah hi Israel mi hna zong hi A hmaan ngaimi biaknak cawlcanghnak kha an tuah ko natein an thinlung ah khan a rak um taktak lo. Mah cucu kai fian bakmi si. Hika thlacamnak tlang zongah hin nan dihlak te cun nan si bak lo mu. Na a um in um ve ko. Lih lo te cu um in um ve ko. An rak ra le rawl ul ko. Asinatein an thinlung ah a um taktak lo. Rawl kan ul timi hmanh an i philh cu. Van tuak hmanh u. Cucu zeiruang dah rawl ul an i philh ti si ahcun an lung ai tel lo caah si ko cu. An lung i tel sehlaw aw rawl ka ul lo si. Biachim kai sum hau. Zei paoh kha an i ralring lai cu. Atu cu ha kan upa rawl ul cu aw a naupa nih a ei lengmang ko thli ding ti cu. Ka zeitindah si ka ti le ah sorry bak si ka philh caan poah ah ka ei ti. Ah zeitin me si khawh ka ti. A naupa nih khan a sik la ti kha a ka phang rua. Ka u i cewa men ku hei thei thiam ko. Zu a ding tuk nak le mi he ei vuak tuk nak khi a thluak khi a tlau pah rua ka ti. Rawl a ulmi khi a fiang bak lo ka ti. Kan upa pakhat kha rawl a hung ul ve ṭhiamṭhiam i atu i date khi atu nan char a ṭil lengmang mi te hi a tlai tuk lo si i a van ping ka te khi si cu mah kha an nih a rak uh kei ruah ul ko rua tiah ka ruah ko. Ka zoh i a ṭhawng ngai. A ṭhawngmi zong cu an biatak ko cu mu. Le ah a voi khatnak ruah ul bak si ni khat hmanh ka ul bal lo ti. Na voi khatnak ruah ul ah na ṭhawng ngai e tiah ka ti le ka ṭhawng la mi te a ka ti cu. Ya ka ti le makhi khi thei hi a ṭhat ning cu tak a ka ti cu. Ka van lak le ka van khai ka van khai le ti ka van i ah chun tlak ka thau. Dek cu ṭha tuk si rih. Rawl na ul lo maw ka ti ka ul ko rawl cu ka ei lo. Rawl cu ka ei lo mi thei tu cu ti he ka ei ti. Ka dawtmi hna. A phung in kal ti hlah usih. Biatak in kal usih. Thlarau le biatak in Pathian hi bia hna usih. Rawl hi a phung in ul ti hlah usih. Thlarau le biatak in rawl hi a ulmi si hna usih. Ti kha tuzing ah Jesuh Khrih nih sawm kan duh hna. Cucaah a phung in na ul ahcun sualnak kha kaltak duhnak na nei lai lo. Nizan ti nih kan pa pakhat tlung kha maw nan theih. Zarh hnih rawl a ul i rawl a ulh dih bak in kan nau le leng a chuak dingmi kha thil cah kan duh ngai hna a ti cu aw. Zei thil cah na duh an ti tu kuak ti ko cu. Ni zarh hnih bak rawl ul cu mu. Mah cucu zei ti a thlah rat nan thei maw? Kuak kha ai phiat kho ti lo. A fale nih khan an celh bak lo. Mah te ah si cun keimah tein cun le ka kaltak kho lo i thlacamnak tlang tel ah rawh thla ka cam lai i ka kaltak khawh ko la timi in a hung ra cu zarh hnih rawl ul i a ulh tin sang cu a ei dih bak in zeitin ti a cu tluk ko ko hut cu ti. Leng a chuakmi ka leng chuah ei tim pah mi a zoh hna i leng a chuak men lai ti hmuh mi hna kha leng nan chuak la man hin ti hna i kan chuak kho men an ti i thil cah ka duh ngaimi um a ti cu zeidah a ti i kuak ka ti ko kan naunu ka khuaruahhar tuk i amah kha ka chimh cu leng kan chuak ṭi la ka ti cu mu mah ka nih ka zoh i leng na chuak la ma ka ti ka chuak men ko la ka ti i Ma cucu zeitindah a si hnga? Kuak cah ka duh a timi a lo ko kei panh lo ahcun khi ka nau nei panh lai. Kuak in pei luat a duh ruangah zarh hnih chung ruang ulh thla cangmi si cu a nei panh lai tiah ka ti. Kai panh lo a ti. Amah ka nau nu a tlung ve cang. Kai panh lo tiah a ti. Zeitin si hnga ka ti. Kha. A cawkpiak hlah ka ti. Mah ahcun kan naunu te a thli tein vep kha mu kuak kha seh i zukmi kuak te kha a rak i thuhmi te um i amah ta bak cu a rak hal i a rak zuk ko. A chung i rian hong don le ah zo hi kuak na tei bak hi an ti. Ah zeitin ka chim la ka ti. A zuk cang cu. Rawl cu kan um ko. Pathian lam hngalh a duh ngaimi cu kan lo ko nain kan thinlung taktak cu kan duh lo. Kan thinlung taktak kan duh lo. A duh lo caah a si ko cu. Atu zong hika hmun ah luat duh ah nan ra, thlarau i tharchuah duh ah nan ra i Israel mi bantuk hna in biaknak cawlcangh nak ah lawng ah ai telmi nan si ahcun ti nan tlun hin a rau la lo. Nan tuah ṭhan ko lai. Hika hmanh ah pei a thi tein an tuah cu. Cucaah cun ruah lo awk ṭha lo. Sualnak he i ṭhen duhnak taktak kan nei maw? Kan sualnak hi kaltak duhnak taktak kan nei maw? Pathian duhnak tangah kan i dor khawh nakhnga ding ahcun kanmah duhnak kan hlawt awk a hau. Cucu pei pumpeknak Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak cu si cu. Philh hlah. Pathian nih cun lenglei tuahsernak muisam kha a zohmi si lo. Lenglei in kan tuahsernak kan muisam kha a zohmi si lo. Tahchunhnak ah, sualnak kaltak duhnak nei taktak loin rawl a ulmi an um kho men. Oh, lenglei in cun a tuah ko, rawlulnak a tuah ko, thla zong a cam ko nain a chunglei in sualnak kaltak duhnak a neih lo cu khakha Bawipa nih kha bantuk lenglei tuahsernak muisam kha a zohmi hrimhrim a si lo. Ti kha kan hngalh bak a hau. Kan hngalh bak a hau. Nizan zongah ka chim cang kha hika hin HEB dawr pakhat ah Laimi innchungkhar pakhat an pek hna i atu thaizing hi an thawk lai. Bawmtu an nei i cu bawmtu pahnih cu hika tlang ah a ra bal veve an si i a thla bak in a ummi an si i pakhat le bang cu ni 40 ummi si. Cu ni 40 ummi cu nizan ah a rit tuk ning hi a mak. A rak Ya, ni 40 ummi kha na si lo maw tiah ka ti. Ka si ko a ka ti. A rit tuk ning hi a mak. Ka khuaruah a har tuk ka zoh i phundang in ruat hlah u. Nan zung puta zungzungnak ka hmang kho maw a ti. Na hmang kho ka ti. A va zun a hung chuah cun a bawngbi zit hrenh hmanh kha a thei ti lo. Cutluk cun a ri ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun rawl kan ulhmi nih hin zeitluk in dah kan i pumpek ti a langhter ko nain cu nak hmanh in cun Bawipa duhnak tuah dingah kanmah duhnak kan hlawtmi nih khan kan i pumpeknak taktak kha a langhter. Cucaah cun Bawipa nih lenglei tuahsernak kan muisam hi a zohmi si lo i Pathian nih cun kan thinlung kha a zohmi si. Kan thinlung kha a zohmi si. Cucaah cun thla kan cam tik zongah hin Pathian nih kan thinlung hoih bak hin kan thlacam a kan leh. Kan thlacam i kan thinlung hoih bak in a kan leh. Cucaah cun kanmah le kanmah hi i hlathlai ṭhan hna usih. I zoh ṭhan hna usih. I hlatnak ṭhathni na um i lenglei lawng kha i hlat hlah. Chunglei na thinlung dirhmun kha i hlat chih. Lenglei na tuahsermi lawng kha i hlat hlah. Lenglei cu ei rawk um ti vial in khan nei za kho men cu lenglei lawng nangmah kha nei hlat si ahcun oh thla ka cam ko tiin mu a za tuk in na ruah khawh men. Nan na thinlung umtuning na thinlung dirhmun kha ṭha tein i hlat ti kha Bawipa Jesuh in sawm kan duhmi hna cu si. Kan thinlung ah hin sualnak kan thup rih maw? Sual tuah tuknak hi a um rih maw? A tuan zut in tuknak na nei rih maw? Kuak zuk tuknak na nei rih maw? Mu lawngkasa gambling casino kal tuknak na nei rih maw? Lihchim duhnak na nei rih maw? Mi kong ceih duhnak kan nei rih maw? Kan thinlung ah zeidah kan thuhmi sualnak a um rih maw? Ka ka fak in i hlat dingah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu vialte cu kan hlawt a hau ka dawtmi hna. Cu vialte cu sualnak lawngte an si. Cu vialte cu hlawt tuknak kan neih a hau. Zaangfahnak tein lamkaltu van kau hna usih. Lamkaltu dal thum caang 19 in caang 20. Lamkaltu dal thum caang 19 in caang 20. Cucaah nan sualnak cu an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian leiah khan i mer tuah u. Cun Bawipa nih thlarau thazaang thar hmuhnak caanṭha an pek hna lai i amah nih nan caah a thim cangmi Messiah Jesuh kha nan sinah a run thlah lai. Cucaah nan sualnak kha an hnawhpiak hna nakhnga i ngaichih u law Pathian leiah khan i mer tuah u. Cun Bawipa nih thlarau thazaang thar hmuhnak caanṭha an pek hna lai i amah nih nan caah a thim cangmi Messiah Jesuh kha nan sinah a run thlah lai. Thla kan cam tikah kan halmi kha Bawipa na ka pek awk a si ti lungput in Bawipa sin i kan rat lo ding hi a biapi tuk mu. Ka nolh ṭhan lai. Rawl in thla kan cam tikah mu Bawipa kan halmi hi na ka pek hrimhrim awk a si Israel mi bantuk khan ti na ka kan halmi hi na ka pek hrimhrim awk a si ti lungput in Bawipa sin kan rat lo ding hi a biapi tuk. Bawipa nih a caan zati an pek la. An pek lo zong si le amah nawl ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun hi ninghngal tuk in ka ti la cu ti Bawipa hmaika khin keimah timi angki i hruk in rat kha a ngah lo mu. Rawl hmanh kul hi na ka tuahpiak ding si, na ka leh ding si timi lungput he Bawipa sinah rat lo kha a biapi taktak, a biapi taktak. Zeiruang dah hi Bawipa na ka tuahpiak lo? Mah tluk in ka rian vialte kaltak in na sinah ka ra si. Zeiruang dah hi te hna hi na ka tuahpiak ding si, ziah na ka tuahpiak lo ti bantuk khan Bawipa kha kan ti ding si lo. Mi zeidah na si i Bawipa cu na ti cun na ti ngam lai. Kan i chuak ti cu caan ahcun khuazei maw Pathian ca zumh awk tlak i a rak nung pengmi pungsan khin kan cung i harnak van tlun poah ah khin Bawipa khi challenge phun in kan hei um cu. Khuazei maw Bawipa hmai ah zumh awk tlak i a rak um tuk bantuk hin ti Bawipa na Bawipa ca nan zumh awk tlak nan mu rak um peng lo mu na cung i thil pakhat van tlun Bawipa ya na cungah mah tluk zumh awk tlak um ko na zeiruang dah mei na tlunter aw ti hal khi cu ai ning deuh ri ka ti zei zumh awk tlak lo ngai i um ṭung i harnak kan cung i van tlun na cang ka i mu Bawipa zeiruang dah mah hi thil hi a can ti phun i Bawipa sin i kan rat mi hi cu Bawipa hmai khah ding si lo. Shadrach, Meshach, Abednego mu A nungmi Pathian hmai dah ti lo ahcun mi zei hmai hmanh ah ka kun la lo timi hmanh cutluk i zumh awk a tlakmi sal hmanh nih kha bantuk harnak an ton ah Bawipa zeiruang dah hi bantuk na kan tonter an ti ṭung lo. Kan lungput kha kan remh hau ka ti duhmi mu. Kan lungput kha kan thlen bak hau. Kha bantuk an neih ṭung lo. Daniel te hna Thlacammi pa bak a si. A tonmi ah khan Bawipa a mawhchiat ṭung lo. Cucaah cun Bawipa thla ka cammi hi na ka leh ding si. Rawl kan ka ulh hi mah tluk in ka duhmi rawl hmanh ka kaltak le nangmah kan fuh hi. Cucu a hmaan ngaimi a lo nain mu kha lungput kha a hmaan lem lo. Tangdornak thinlung hi rat hi a biapi tuk, a biapi tuk. Thla ka cam ṭung rua ka ulh ṭung ti lungput si loin Kannih cu kan lungput hrimhrim ai palh cangmi kan chim hna la mu. Rawl kan ulh bangin Pathian nih a kan neih tiah kan ruah cu a si lo. Rawl kan ulh thla kan cam bak ah hin Pathian nih a kan neih tiah kan ruah. Pathian nih an neih lo, nangmah tu nih na neih. Amen. Rawl kan ulh i thla kan cam ruang ah hin Pathian nih a kan neih naisai lo. Nangmah tu nih na neihmi khi si ee. Pathian neih kan duh ruangah Pathian ton kan duh ruang rawl kan ulh i thla kan cammi si cu. Cucaah cun kan dawtmi hna, kannih cu kan i uang cu rawl kan ulh thla kan cammi hi kan i uang i rawl kan van ulh bak hin Bawipa nih a kan neih tiah kan ruah cu no a si lo. Rawl na ulh ruangah Pathian nih an neih deuh lo. Nangmah tu nih Pathian tu khi na neih deuh. Ma ka nei fian a hau. Cucaah rawl ka ul, thla ka cam ṭung ti lungput in si loin Pathian a vel le a zaangfahnak kei cu ai phu ai tawk lomi ka si timi lungput he na ratmi ah khan thluachuah a um. Ah, rawl hmanh he ka ul cu ziah ka hmuh ding si ko timi lungput in Bawipa hmai ah kan rat ding si lo. Kei cu a sual tukmi ka si. Pathian a vel le a zaangfahnak hi ai phu ai tawk lomi ka si ti i sual ngaihchihnak ruh thlacam in Bawipa hmai kan rat tikah cu ahcun thluachuah a um. Cucu Bawipa nih a duhmi rawl ulhnak taktak cu a si ti kha tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Tuzing cu nizan cu thla ka cam i Bawipa zei thawngṭha dah ka chim hnga ka ti i Isaiah 58 chim ding hi Bawipa nih ka thinlung chung te ah a van chim. Cucaah cun zeidah chim ka duh ti si ahcun Pathian vel cu ka phu lo, ka tawk lo timi lungput he Bawipa hmai kan rat ding hi a biapi tuk. Bawipa sinah sual ngaihchihnak he Bawipa sinah kan rat ding hi a biapi tuk mu. Kei cu Pathian vel hi ka phu lo, ka tawk lo, Kei cu a sual tukmi ka si. Pathian vel hmuh ding ah hin ai ṭanmi ka si lo. A phu a tawkmi ka si lo timi lungput he ra law. Bawipa hmai ah hin na sualnak i phuan law nuam kho la lo. Bawipa nih hin mi zeidah a ṭanh lengmang hnga timi hi keimah ka hmuh khawh tuk maw? Hi thlacamnak tlang ka umnak ah hin Ka Kum 2026 in ka rak phan cang cu mu ka cang cu atu cu kum hra chung leng si ve cang cu kum kua maw mah chung cu si ve cang i mah ah hin mi zeidah Pathian nih a ton hna timi ka hmuh khawh tuk ah hin zeidah zei bantuk minung khi dah Bawipa nih a ton hna ti si ahcun a sualnak ai ngaichihmi hi Bawipa nih a ton peng hna. A sualnak ai ngaichihmi cu Bawipa nih a ton peng hna. Rawlulh paoh Bawipa nih a tong hna lo. Mah rawl nan ulh ruang Bawipa nih an neih hna lo ka tinak kha si cu. Rawlulh paoh Bawipa nih a tong hna lo. Rawlulh in a sualnak ai ngaichihmi tu kha Bawipa nih a ton hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rawlulhmi paoh kha a tong hna lo i rawlulh in a sualnak ai ngaichihmi tu kha Bawipa nih a ton hna. Cucu ka dawtmi hna, fapa tlau pa tuanbia ah khan kan hmuh khawh ko. Fapa tlau pa cu a palh lengmang i a palh lengmang, palhnak a tuah lengmang ko. A donghnak cun a toro in a ṭhu cang. Sinain a lung a hung fim te ahcun sual ngaihchihnak taktak he Pa Pathian sin le a pa sinah kir tikah cun ngaihthiamnak kha a hmuh ko timi kha kan hmuh khawh. Zoh hmanh u law, Biakam Hlun zong ah zeidah kan hmuh khawh rih? Zeitluk in dah Israel mi hna kha an sual mu? Pathian duh lomi an tuah lengmang ko cu mu. Zeitluk in dah Israel mi hna kha an sual? An tlau ko cu. Asinain mu, zeitluk an sual i an tlau ko zongah khan Pathian sinah sual ngaihchihnak taktak he an kir ahcun Pathian nih a ngaihthiam bak ko hna, a mak tuk. Sualnak an tuah ko, Pathian duh lomi an tuah lengmang ko cu. Asinain sual ngaihchihnak he Bawipa sin an kir bak ahcun ti khualram taktak Bawipa nih a ngaihthiam ko hna. Cucaah cu ka dawtmi hna, Bawipa sin ngaihthiamnak hmuh na duh lo maw? Ngaihthiamnak hmuh inn ah tlun na duh ve lo maw? Hika hmun ah hin na sualnak ngaihthiamnak hmuh i inn ah lawi na duh ve lo maw? Farasi mi pa le ngunkhuai khawltu pa kha thla an cam ve kha mu. Asinatein ahodah a sualnak ngaihthiam inn ah a lawimi kha si? Farasi mi pa kha si ṭung lo ngunkhuai khawltu kha pei si cu. A sualnak ei hmu i van lei hmanh zoh ngam loin a sualnak ruangah amah le mah a ṭha ai cumi pa nih pei ngaihthiamnak a hmuh kha. Cucaah cun ka dawtmi hna, na sualnak hi zeitluk in thil nei fih. Nangmah le nangmah hi nei duh tuk rih maw? Nangmah le nangmah hi ah ka ṭha ngai ko ti atu tiang hi nei hmu rih maw? Asiloah ngunkhuai khawltu pa bantuk in tla nangmah le nangmah nei zoh ah hin mu Pathian hmanh zoh ngam lo in nei fih tuk i nei cup. Philh hlah ka dawtmi hna. Pathian sinah sual ngaihchihnak taktak he na kir ahcun Bawipa nih an ngaihthiam hrimhrim lai. An ngaihthiam hrimhrim. Zeiruangah Pathian cu a um. Pathian cu um. Thinlung ṭhup in Pathian sinah sual ngaihchihnak he kan rat tikah Bawipa nih kan thlacam hi a kan leh hrimhrim lai. Thinlung ṭhup in Pathian vel hi ka phu ka tawk lo timi lungput he Pathian sinah sual ngaihchihnak kan rat tikah Pathian nih a kan leh lai. Kan ti ṭhat ruangah si lo mu, kan ti ṭhat ruangah si lai lo. Oh mu, ti lawng bak kan din, mu ṭhai te zong kan ei lo ruangah mu, kan rawh ulhmi ṭha ti kan ulh ruangah khin si lai lo. Mu, punghman i Bible kan relmi ruangah si lai lo. Punghman i service kan ratmi ruangah si lai lo. A si lai lo. Thinlung ṭhuh in Pathian sin i sual ngaihchihnak kan ratmi thawng a si lai. A cheu cu service an hrelh bak lo. An i pum ko. Bible rel zong an hrelh lo. Asinain an thinlung tlang kha a sang tuk rih. An thinlung tlang kha a sang tuk rih. Thawhlawm zong an pek ko. Zeitindah an thinlung pakhat sang tukmi kan chim hna lo maw? Kan upa pakhat nih a ka timi cu, ah, bai, tutan cu kai lungsi bak ka rawh a ka ti. Zingchiar service ka tlolh lo. Zanchiar service ka tlolh lo a ka ti. Thawhlawm zong ka pek peng a ka ti. Cun chun Baibal rel zong ka tlolh lo a ti. A tuahmi ah khan ai lunghmuih khim. A tuahmi ah khan ai lunghmuih khim. Cuti a van chimmi nih khan rawlulhnak kan ra ve ti i zing hna kan tho kho lo an timi khi cu si kho lo eh ti cang. Vai a tuahmi a ṭhatmi nih khan khi zeitin ti la a uahter chinchin. Ṭhumh cu chim lo, a lungthin hmanh kha a ṭhawnter chinchin. Philh hlah mu. Kan ti ṭhat ruangah a si la lo hi aw. Aw cuti ka ti tikah pumh daithlan khi ka chim duhmi si hlei lo ee. A zaangfahnak le a mithmai ṭha kawl in kan rat tik lawnglawng a kan leh lai. Zeitluk Baibal rel na fel zongah, zingpumh zampumh na fel zongah, mu cu na ti ṭhat ruangah na fel ruangah khan a si lai lo i a zaangfahnak le mu a mithmai ṭha kawl in na rat tik lawnglawng ah an leh lai. Khuaruahhar bak si ko teh. Nan sualnak nan i ngaichih ahcun timi mu biakamnak kha a mak tuk. Lamkaltu kha van kau ta hmanh usih. Atu kan relmi ṭhaṭhuan kha si ko lai. Kan van i fiang khawh deuhnak ding. Zohhmanh u. Cucaah a ti, nan sualnak cu an hnawhpiak hna hnga. I ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer u. Nan sualnak kha an hnawhpiak hna nakhnga nan sualnak kha i ngaichih u law Pathian lei ah khan i mer tuah u, tiah a ti. Cucaah cun ka dawtmi hna, kan sualnak in hnawhpiak kan si hnga ding ahcun kan sualnak kha kan i ngaichih bak a hau. Kan i ngaichih bak a hau. Cu hnuah zeitin kha kan sualnak hnawhpiak kan si nakhnga kan i ngaichih a hau. Cun ti Bawipa nih ti thlarau thazaang thar hmuhnak caan ṭha ti thlarau thazaang thar hmuhnak caan ṭha an pek hna lai i amah nih nan caah a thim cangmi Messiah Jesuh kha nan sinah a rung thlah lai. Hika hin bia a kan kamhmi cu nan chungah Bawipa Jesuh Khrih kha ka thlah lai tiah a ti. Nan sualnak nan i ngaichih a si ahcun nan sualnak kha kan hnawhpiak hna lai ti mah tiang lawng si lo nan sinah Jesuh Khrih cu ka thlah lai tiah a ti. Ka dawtmi hna, zeitluk thluachuah dah a si. Kan sualnak kan i ngaichih tikah hin kan sualnak ngaihthiam kan sualnak a kan hnawhpiak tiang lawng si lai lo. Kan chungah Jesuh Khrih cu thlahpiak kan si lai. Hallelujah. Kan sualnak kan i ngaichih tikah Bawipa nih kan sualnak a kan ngaihthiam i kan sualnak a kan hnawhpiak lawng si loin kan chungah hin Jesuh Khrih hrimhrim kha thlahpiak kan si lai ti kha philh hna usih. Cucaah cun sual ngaihchihnak in Bawipa sin kir hi a biapi bikmi si. Kan nunnak ah sual ngaihchihnak taktak he Bawipa sin kir hi biapi tuk. Zei ruangah kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si lo cu te, kan sualnak a kan thianhpiak lawng si lo cu te, Jesuh Khrih pei thlahpiak kan si cu kan chungah, kan chungah. A mak tuk si. Mah lamkaltu ka van rel bak ah khan ti, oh, ya, a mak tuk hi te. Kan sualnak kan i ngaichih ahhin kan sualnak ngaihthiam lawng hmanh si lo hi te. Fapa Jesuh Khrih bak pei kan chungah hin pek kan si rih hi, thlah pek kan si rih hi. Ya, mah tluk i thluachuah cu um ti hnga maw ka dawtmi hna? Mah tluk i thluachuah ngan cu um ti hnga maw? Na chung i Jesuh Khrih rak thlah piak si cu mah tluk thluachuah zeidah um ti? Mah tluk a sunglawimi thluachuah zeidah um ti? Zei ruangah ka dawtmi hna Jesuh Khrih kan chungah kan ngeih hnu ahcun mu zeihmanh hi a poimi thil um ti lo. Zei ruangah na piahtana ca phi cu Jesuh a si. Harnak na tong maw? Na harnak a phi cu Jesuh khi si. Na buaibai maw? Na buaibainak ca a phi cu Jesuh kha a si. Na chambau maw? Na chambaunak ca a phi cu Jesuh kha a si. A phi cu Jesuh bak si ko. Cun amah Jesuh ka chungah a um caah a si. Kan piahtana a phi cu Jesuh kha a si. Na buaibainak caah a phi cu Jesuh kha a si. Cucu zeitluk khuaruahhar dah a si! Ka dawtmi hna, kan chungah Jesuh a um hnu cun zei bantuk piahtana na ton zong a phi cu Jesuh kha si cang cu ti. Na nunnak ah zeitluk buaibainak na ton zongah a phi cu Jesuh pei si cang cu. Cu Jesuh Khrih kan chung i a umnak hnga ding cu kan sualnak kan ngaichih a hau. Kan chungah Jesuh Khrih a umnak hnga ding ahcun kan sualnak kha kan i ngaichih bak a hau. Cucaah cun ka dawtmi hna, rawl thla kan cam tikah hin sual ngaihchihnak i tel hrimhrim seh. Sual ngaihchihnak i tel hrimhrim seh. Cu sual ngaihchihnak ai tel lomi rawl thlacamnak cu lenglei tuahsernak menmen a si sual lai. Cucaah cun sual ngaihchihnak ai tel a hau. Biaknak dang hi kan i dannak cu mah kha pei a si cu. Biaknak dang cu sual ngaihchih in rawl in thla an cam ṭung lo. A phung si caah rawl in thla an cam cu. Kannih cu rawl in thla kan cammi kha a phung si lai lo cu. Thlarau le taktak in sual ngaihchihnak in rawl in thla kan cam ahcun Bawipa nih a kan ngaihthiam lawng hmanh si loin kan chungah Jesuh Khrih cu chiahpiak kan si lai. Cu Jesuh Khrih cu kan caah a si. Kan caah a si. Cucu zeitluk khuaruahhar dah a si. Zeitluk khuaruahhar dah a si. Cucaah cun ka dawtmi hna, Pathian sinah sual ngaihchihnak in rak ra ko hna usih. Atu ka van chimmi vialte hi Pathian sinah sual ngaihchihnak in kan rat tik lawnglawng ah kan sualnak ngaihthiam kan si lai i kan chungah Jesuh Khrih cu thlahpiak kan si lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa thlacamnak kan ngei hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min in upatnak um ko seh. Na pennak tung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.